gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ti panang, sa dino ti papanam. Inakman gumatang ijay tersena ni Marikwanang. Ay, kunak na agudong ka. Tinosar mo matay ta ka barbaro abag ngayon regalo ni Uncle Kukan ka. Ay, kakaisuna nga italaang nga gusarak iti baro abag. Ado siguro ti karga na kwartaan niya. Ay, di kan agdamag pa'y kwarog. Umaya ko mamakipangal daw. Amok kami na naimas manin ti sidaan alutuan. Ayan natay kwarta kon dito'y baro ahan bag ko. Day. Ay, jakmat mabiro ka nun. Ayan nan. Itay mo pa'y laakal-kalkalan day tabag mo, Mari. Ay, na yan. Huwag nga rod. Ay, jakmat mabiro ka nun jay kwartak. Ay, ayan nan, aya. Kabarbaro mo't gayam day tabag mo. Itala amadlaw mo aya. Takas taunay ti panagkalkal mo. Nay, ay, adamot lagayam dito'y bolsa to'y bag ko ti kwartak. Ay na, biro kak matla biro kan. Manungay ti pinanggatang mo di tabag mo. Ay, inregalo ni Inting daytoy, Maray. Nagpintas. Bagay ko anya. Unarod, Maray. Korsonadak ti kulor na. Ay, rigrigaluan na kamot gayam ni Kapitan. Ay, no nakiasawa ka kumamat, Marikwanang. Adda kumamat, darling mo, amang regregalo kan ka. Agam, nakapilpili kan tumat ngamin. Ay, nalagip mo manan ti kinabaak kaun. Ay, unay laki din, aya. Ala, mangan kan kwarog. Anyat urayam aya. Jay sidaan na. Day taman asidaan. Ayan na. Day taasin di tasangwanam. Kunak man wad ginatang mau asidaan ni Teresina ni kagawad ko anang. Kat no asin ti ginatang ko, ijay. Awan ngamin maigatang iti sidaan. Gapo, taing gatang ni uncle mo, iti kabarbaro abag ko. Inunada day tabag. Ti masita, awan may. Ay, iti importante kat adda baro abag ko. Agparti ka mo tunay, titarakan mo amanaw kantay. Ay, sa bagay, rinigaluan nak ni uncle mo. Katuan may. Agasam man day tayong regalo na kan kaabag. Nagngina. Ala nga rod, ingkamang tiliwan iti may sa akawitan. Yes! Ingka tiliwanan taamangan no agbabawi Maray, papanaman ay. Mapan ko isakduan ni Badung ko iti pagdigos na, Maray. Ay agasam manday tata isakduan pa iti digos na. Imbis ko asika ti isakduan na. Kasta talaga ti adda asawa na, Maray. Imbag kumamat, no, regaluan na ka ni Badung Mau. Di nalatultuladan ni Kapitan. Amo, narigaluan na ni Maribanang. Ha? Narigaluan na ni Maribanang? Makitam la kumadyain regalo na abag ka ni Maribanang. Nagmayat si ka. Korsonadak tupay. Jaklan na amuan day ta. Nasken mo't regaluan na ka ni Badung Mau. Nakakagagat ka, Maray. Adaw ti sakripisyo kindi Badung ko, Maray. Ilotwak iti naimas asidaan kan merienda na. Kita manday ta. Itimplaak pa'y iti kape na Ay agasam man. Paypayak pa'y numaturaw. Ay so. Saan akas karina dagita sakripisyo, Maray? Wala, di nakpay pulos malagip arigalwan. Ingka nga rad sumakdaw ni ti pagdigos na. Ang mga noong tan na ka, kasto'y ang makiis-istorya ka laang.
Itata nakasakdukan to yang. Agluto kan, tamabisina kan. Naglaing kan ngay. Si kakumamutan at aglutaw. Nih, hape tagungit ka ngay. Maruruda ka talaga. Kanya ti pakarurudan man na ya. Awan mo basol ka. Agasaman. Nagadotar aramidag para kan ka. Ngamsi ka. Nalagip na ka di arigalwan. Regalaw. Hape arigalwang ka. Makitam day ta panunot mo. Diyak kaya taglutaw. Kaya guri ka man to yan. Hape ang nalagi mo dahi tarigregalaw. Imbag pa'y ni Kapitan. Tarinigalwan na ni Maribanang itinapintas. Kanang inaabag. Nukasta, umapal ka maday. Manipod ita. Sana kaun ngaglutaw. Saan kamutan nga isakduan iti pagdigos mo? Ha! Nay. Papadam ngay. Hoy, agsubli ka. Ay, sa pa'y mabisina ka. Salakay! Salakay! Day, si kamot gayam day tatataulan ti aso, Maray. Itay ka pa'y di tarwar? Wan, Maray. Agap-apo ak ngam awan mo't sumungbat. Adak itay ija unag. Apay aya? Ay, Maray. Adda ka no baro abag mo. Umay ko kumakitaan. Ay wan. Ay, nadamag mo gayam. Regalo ni Inteng. Umunag ka. Taumay mo kitain. Maray, nakitam ni Tuyang ka. Ay, wan, limabas dito tersinak. Mapan na kano kitaan jay baro abag ni Maribanang. Ay, unay ka daytan. Baglang mapan na kita-kita. Inregalo kano ni Kapitan. Adulamin na tarik regalo. Apay, di ka umapal kan ni Kapitan. Regalwan mo't ani Marituyag. Ay, awan lang hilhilig ko nga regalo, Maray. Kano ko na adi mo pa'y kano pulos rinigalwan. Ay, jak aramidin dayta, Maray. Ibaganto pa dayta, kumpare nga hindi nga umapalaking kwa na. Iso pa, paggasgastusak. Iso asanay. Iso no iso, tikunam. Nagmayat nga agpaiso day tabag a regalo ni Kapitan Amaray. Ay. Saan na mabaling nga aprosam, Marituyang? Kikaam laag. Ay, unay mo tan. Amangan ngamin no dumaan na dagos. Nalinis day to imak, Maray. Ay, uray pay. Kakaiso na regalo ni Inteng. Ay, jak kayat adumaan adagos. Ne. Marituyang, makaluluwa ka kade. Ay, himbag ka pa'y tarinigalwan na ka ni Kapitan. Ni badong kao, di nakpay malagi parigalwan. Pulos adi nakarinig regaluan. No adaman irigalo na kanya, puro sakit tinakam. Ay, kaasi kamot no kasta, Mare. Sapay baon-abaon. No kasta asaan na kamanla ang maiturod a regaluan. Amangan mat no saan na kan adungdungwan. Nga tama, Ray. Ay, para kan kwa na, may sakalaangan ababaunan. Takunam mat abaon. Ay, ala, sige, Mare. Ay, agluto akpay. Ingkamutan agluto. Ha? Makaamumutan ang agluto iti kanon na. Ay, ingkakit di agluton. Tamabisinan ni badong mao. Oh, kabadaw. Tay giant tay birbiro kam. Agawid san. Aldaway, ngam italangan nakalakip nga agaway. Nakita na kan ni Marituyang anak ka istambay dito tersinak. Amo na latan na mabisina ka. Ipartyan na kan samot iti manok. Ipartyan. Ay, nagmayatan nga. Ingkan tulungan nga aglutaw. Ay, bayam ta trabaho na dayta. Yakpay kidi agawawid Agawid aktaw, intun nakalutaon. Naglaing kan taagawid kalaang numapan kan mangan. Ay, kahit kasta talaga, Mare. Pag-istambaya nga tayo. Ay, ijay man para daan dakwaraw. Yes, dandan ni makaluton yan, tay. Mumlatan na, kwaraw. Abay, di mo maangot ilutlutuan na nga adubaw.
Apay, nantim tagluluto iti adubaw. Wan, tataba daw. Kanya nga tamot tiluto ni Tuyang ko apangaldawan may. Ay na, adubo ko mamay. Oh, kita mo tataba daw. Ha? Paypayapayan ako ni Uncle Kao. Mangan kami. Nagswerte mo to ni Uncle. Tapinaypayan pa'y anangan itay, antay. Wen tarinigalwan nak itibag. Sa lagling at numangan ni Uncle Kao. Bay amon, kwarog. Bayam, paypayak man kabayatan ti pannaturog na. Ay, nagasa ta talaga ni Uncle Kao. Sana all. Wen paypayak ni uncle mo, kabayatan ti pannaturog na. Malang araw. Nalpas tayo mo tinanangan. Inak mo tinagpasada tanay. Umapalak iti kinaswitiyaw. Alang ingkaagpasadan. Ay, nagmayat ngamin at talaga ti marigaluan, kwarog. Papi nga, awan mo ti maangot kung aglutluto dito balay. Ay, ada ka mo lagam dito anak katugaw. Nakaluto kan? Pakawan ti agluto. Mabisina kaon, apay di ka mabisain. Nakipanganak ijay balay da maribanang. Kasanuwa nga ron matengay. Apay, anya ti pagkaskas tamay Tuyang. Damagan pa'y lang. Kit damagag ata itakalang mo't asim madut akasta. Manipod ita sa dota kaun. Oray pa'y anya ti pangibaunam kanya. Jak aramidan. Apay, anya ti pagkunkunam kanya. Babaunan. Tuyang. Apay, nalagip mon tinang regalo kanya. Ha? Regalo? Apay, kumarigalwang ka. Pues, agluto kay ti kanam. Nanay. Apay, apumanaw ka mo't ngay. Papadam! At subli ka! Day, apay nga nakapanibin ka mo dita igit ti kalsada paray. Ay, di naman kasarsarita pare. Napudot tulap. Inituyang mo nga. Mayat ti kakatawaan da ka ni kagawad ko nang. LQ kami ita pare. Kagurgura nak. Ha? Apay aya paray. Dayta ari, regalo at dayta. Si kantumo nga may. Daa. Apay nga iramraman nak. Win ata nadamag na niregalwam kano ni Maribanang. Pudno mo nga may. Unay kita apal na dayayay. Daa. Apay nga min adi mo maikan iti regalo. Ay, saan ko nga ugali dayta regalo pare. Bayam nga rod aguraan na ka ni Tuyang. Sapay, saan na kun nga ilutwan. Amom tinaskan nga aramidan. Regaluam ton. Apay Maribanang, anya ti umay mo gatangan. Ay, asin man, mare. Ni, nakahambag ka mo. Ay, kat, wen Di mo kunaan adita nga ikabil mo jay gatangam nga asin maray. Ay, saan, mare? Pang-display lang daytoy abag. Iso nga inusar ko. Ay, kasla kayat kumatan ti makiasawa. Tapno adamot mangregalo kanyak. Ay na marikwanang, uray adda asawam, no saan na ka man la amalagip arigalwan, awan serbina. Ay, pudno dayta, marituyang. Iso asyak, jak kayat ti agaway. Bay, amabisinan ni Badong. Ha? Jak la kayat nga ilutuan. Di mo kunaan nga umay kamanan makipangan ije balay, marituyang. Ay, mabalain maray. Na. Kalpasan na, umayak makimerienda kin ni Marikwanag. Complete town, agbiyaga kaun. Nanay. Ay, dayjay matngi pari ba daw? Na, papanan na nga ta. Nay, naglugan mo't iti tricycle ni Kwarog. Papananda nga tangay. Hindi. Agpailidan samad. Itaman pa'y nga agudong ni Badong Kao. Nauma ka na nakichismes ka nagiti kukumaray. Umayak maturog, nalpas akong anangan, nakipanganak kadagiti kukumaray. Nagapuwak mo tan ijay ilay. Amo ka,
Nakita ka naglugan ijay tricycle ni Kwaraw. Ay katingkag luto nga ro din ah. Nabsugak ko naklangarudan. Inka na tanay, ada regalo king ka. Nakita na din ay. Ha? Regalom day ta kanya? Sigurado ka ba dung? Lukatam ngamin ah. Ay, for the first time. Anya nga tatikarga na day tayo. Kung saan ka nagumurgura? Uray saan mo a birthday? Regaluan ka lata, tuyang. Ay na! Ay! Nagmayat ti regalo ma. Nagpintasan adaster da ito'y badaw. Sabong-sabungan ko naman. Kan adapay dua abulsan. Kung nagkait akayat mo tikasta. Una ay ipadas ko man. Kalpasan na. Mapan ko ipasikat kadagitig koko maray. Nakaluto ka nantay. Itay pay laeng ah. Ingkakit di ayaban ni uncle mo tamangan tayon. Nagsapa ka na naglutaw. Win ah, taka na yun mo't arigrigalwan nak ni uncle mo. Ha? Rinigalwan na ka manay. Ay, katuan. Dahito dahito'y tsinelas ko. Regalo na. Wow! Bagay mo, antay. Bukas ta. Imbel lang mo dyan chinilas mo, Natalia ni Tibaraw. Ay, katuan ah. An-anwak ngay day chay. Kano nakngata mo ta regalwan ni Angkal. Urayam, regalwan na kantumat, Kwaro. Sige, Kwarong. Say-saya atam ti agronda. Tapno malagip na kantumat arigalwan ni Kapitan. Ala, sigay! Dinan, tinagibusan ti sawalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, June Red. May sabay asagot kada kayo, ti MPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Bueno, ladies and gentlemen, di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, ang yaman nga tanti masida. Tunggal umay ka dito'y tirsenak, day ti damdamagam. Problema nga ron ti masida, maray. Nagaduditaan natin. Tangadam day tapuun ti marunggay. Nagadot bulong na. Ayunan niya. Nadama buo nga dagita papaya di taigid ti kalsada, di mangsukit ka ni ti uray maysa. Ayunan niya, maray. Saan ka mabisinan dito'y kabildatan, maray? Ado ti librian natin. Ay na, agyamanak iti day tasing-asing mo, maray. Sigay, ina nga rudan, marikwanang. Chief, kita ninanatuyang o. Ha? Kasimot amang gaw-gaw at iti bulong ti marunggay. Ingkatulungan. Si kanti mapan. Apay asyak ngay. Sikan ta sikat ti Chip Tanod. Sige, siyak man langay. Sige, Chief. Ingka igawatan iti adu abulong ti marunggay. Imbaglakit dahin ta imay kakwaraw. Wala na. Nakita mi gaya mamarigrigatan ka amang gaw-gaw at iti bulong ti marunggay. Imbagla sidaak. Mayat da ito'y asidaan. Nang runa no at dalaok na amanaok. Ayun anya. Sa muntulaokan iti papaya. Dayjay papaya. Ala, mangsukit akman laangan iti bunga na. Manok langan ti kurang na. Ay! Adda manok nga ilaok ko, Kwaraw. Basta tulungan nyo, dagiti nataengan. Nakitam ti panang tulong ko kininanatuyang, Angkal.
Una, ginawatam iti bulog ti marunggay kan bunga ti papaya. Managtulong ak nga may nanggal. Imala ka kanyak. Wananggal. Agpadpada ta managtulong iti pada ataaw. Very good ak anggal. Ay una, very good kwaro. Birgaw. Marites, apay ang makasangsangit ka? Mapukpukaw di upa manok may kapitana. Amangan met no nakikaaruba laeng. Day tangarong kapitana. Nakikaaruba, ngam inalamot tendag iti kaaruba. Ay, saan ko mamutakasta Isungarod nga agpag na pagnaak, tabarang mabirokak pay. Ala, sige nga Rod. Sursuram amin akaaruba. Bareng saan dapay laeng asinda. Inteng, mapukpukaw ka no dyan manok ni Marites. Di mo birukan dito'y balay, taawan kanyak. Day, apay ko maabirukakan ka. Ibagbagak laeng tapno maamuan yung nga opisyal iti barangay. Ibagam abirukan na. Kasano, no saan na ang mabirukan? Ay, kit pasensya. Sindadan ano awanin? Kahit kastalatan? Kasanon no adun tupay ti matakaw a manok? Nayaw awan lang di manok ni Marites. Awan mo tagtatakaw iti manok dito'y kabildatan. Maribanang, nadamag ko ang mapukpukaw di manok ni Marites. Ay, istorya ko ang naamwam mo't gaya man. Nadamag mo siguro kan ni Marituyang. Anya ko Marituyang? Numanon ngal daw asan na pimasyar ni Titersenak. Ne, itaman pa'y. Ide, binigat kan minalam nga umay di Titersenak. Apay ngay nga ta saan mo ten nga umay, Mare? Ada siguro araramidan na. Di nan masahangot ti umay. Itaman pa'y. Anya nga tan ti mapaspasamak ken kuana. Aging ga ita, birbiro kang pailang di manok mo? Un kapitan, awan matan. May bayam nga minan ta may masalang mo. Kakaiso na nga rod amanok may kapitan. Agitlog pay lang, padok kumapay. Bayam ta no masabat kung to'y bagak nga gawi din. Anya? Mapanak di ta barangay haw. Apay nga itaka lang ay may di Titersenak. Kasanaw, adagayam si daon may. Anya, kayat mo asawan. Sa kala umay no awan si dayaw. Ay katuan maray. Amom ka di Maray. Aging ga ita. Di da pala nabirukan tay manok ni Marites sa karubayaw. Birok ijay manok na. San mo't anaimas? Ha? Nagkutaong di manok na. Awan tabana. No kasta? Da kayo tinang siday ti manok na? Anya, ay, adaya imbaga. Ay, nailawan mo na naibaga Marituyang. Ay, awan timbaga. Imbaga masana naimas, ta sana nataba. Jay manok ataraken may tidakdaka matek maray. Asaan anaimas? Jay manok ni Marites ti bagbagam. Naglawagan ng ngagkaw. Agawid akman langan. Kahit kasano nga jay manok ni Marites. Ayawan bibiyang ko dita manok ni Marites. Nay, dinak ko sila pa nakastaas si ka Marites. Ang dinamag dito'y barangay tayo. Asindayo di manok ko ang mapukpukaw. Ha! Nagko na! Saan ka nga agungot, anana? Kasano ajak agungat? Kat pabasulan nak, gapulaang tagkaarobata? Naibagamot ka no kinikagawad ko anang. Asaan anaimas ti karni jay manok ko? Tanakot to. Ay, nailawan ko lang day chay. Nailawan mo atapod no. Na, taipapilit na. Aping nga mintasindam kat saan mo mat ako kwa. Talaga pa basulan nak si Kamaritais. Sukatam di manok kaw na natuyang. Pangalak ngay iti pang sukat kaw. No saan mo asukatan? Agreklamo akin ni Kapitan. Sigay! Ingkan! Apay! Mabuti nga kaya?
Ang kumpare da badong kau kan Kapitan Tapno Amaw! Gat, anyangay. Mapan mo ireklamo ni Nana Tuyang. Ang pampanunutak nga ron. Apay lang agpanunot ka. At dayanas ka na panunutam. Kasano? Ang kumpare ka no da Kapitan kan tatabadong. Man ano kumangay. Pagbut ngam kumangay. Napigsamot gayam ni Nanatoyang kini Kapitan. Uray tanakabasol mat. Awan matkit di ti pamanagnak ko nga iso tinangalay ti manok ko. Iso anarigat kag pagpabasam. Ingkalat ta agreklamo kan ni Kapitan. Saan ka mabutang? Kasla daur urayan, Marituyag. Nay, si kamot gayam, Kapitan. Kay nakatugaw ka man dito igit ti kalsada. Wen, Kapitan, tadapad padaana. Anya day tapat padaanan. Basta, adda. Kay mapanak ka dita barangay, Haul. Sige, Kapitan, mapankan. Okay. Sa kamat gayam ti masang petak dito yung barangay, Haul, Marites. Anya ti madamag. Ay na, Kapitan, sa anak nga umay makichismis kan ka. Kati sumot ti paglaingam. Umay ko ituloy ng ireklamo, ti may papan iti mapukpukaw ang manukaw. Nabiro ka mo? Saan pa'y? Sindadan san, Kapitan? Asino tinang sida? Ay nagluko dagitan? Suspect sakmat lang kit de, Kapitan. Ang, ninsama na natuyang tinangala. Nakaamuamad. Nailawan na kano nga inistorya kini kagawad ko anang asaan anaimas di karni ti manukaw. Apay ka no asan anaimas? Nakutong ka naw. Sindada talaga no kasta. Agdua-dua ak nga may agreklamo. Te palpalastong ni Nanatuyang nga agkumpari kayo kini tataba daw. Anya ko man nagkumpare kami. Nung nagaramit iti kalukuhan, awan ti kumpakumpare kanya. Day tamot ti kunak, Kapitan. Bayam, tapalot putak analaing day. Awan matay. Napananangatan. Anya ti ibagbagam, kwarog. Hindi manukwantay. Nagdakalakawitan. Mapukpukaw. Ita, sikan tinapukawan iti taraken, amanok. Madalang matitikalman. Ang amita, awanan. Ay, agpada kayon kan ni Marites. Mamati akon nga dagal ala iti manok dito kabildatan. Ay, masapul ang maamuan da ito ni Uncle Mau. Urahek ni Angkail, tay bagakan kwa na. Ay, di na kayat apat dyan, anapukawan ni Marites iti manok. Tati ipagarob na, chismis lang day jay. Gaputa chismusa ni Marites. Saanin ang mamati ni Angkail? Ay, ita, sikan tinakapasamakan na. Ay, patyan mo't siguro ni Uncle Mau. Kat aksyonan ng dagita ang mapaspasamak dito yung barangay. Ay, sino di mangmangag kong agsaksang ito? Ay, kat ingkakitaan Kasangsangpat ko pa lang, agsangsangit at timang mangag ka. Ingka nga rod kitaan ijay salas. Sino di tagsangsangit? Angkail. Apay nagsangsangit ka, kwarog? Nadangamin na pasama ka makapasangit. Nagbuya ka man siguro iti draman iti TV niya, so nagsangsangit ka. Saan Angkail? Kasano nga agbuya katawan mag-TV yaw? Ewan anya. Basit la radyo ti pangdengdenggan ni antim iti drama. Ngayon yan pagsangsangitan. Di kawitan ko Angkail. Mapukpukaw. Anya? Di kawitan mo nga ibagbagak idi apartya. Wine. Ako nakasaan ko pa apartyenta paluk magagpay. Talaga nga rod nga dan agal ala iti manok dito'y barangay tayo. Awanan tay pulutanan ta ko ma. Awanin ko anong makapasanin. Ay, ang tanda kayo man nga agulitan. Ay, uray la dumakkel ti abot dagita agong yung agsangsangit. Di kay la mabain. May lagong mimot ka nadlaw mo. Ay, ang tanda kayo.
Amuan nyo kitday, no asino ti agtakdakaw iti manok. Saan kat aday tayo sangit ti aramigan yaw. Agtal na tangaminan ng kay. Sikat ito malda. Agdal na kayon ko nakat. Data, nag-stop na kami. Unay mo, day tapan naging ingat mo, Maray. Nay, apay aya maray. Uray mo la isango kanyak. Aya, ay, nasken nga rod nga ilemeng ko ti panagingat ko. Ay, naimas ngamin ka ti sindamay. Naglok amanok. Ay na, nagadaw ti karnina. Manok manan ti sindayaw. Ay sus, nagnanam gayam ti digo ti kawitan, maray. Ay, Anya. nagururayak lang iji kalsada. Pagamun ta kela at alimabas di kawitan. Amom no anya tinaramid ka. Anya. Tinukmaak natiliw ko matadagaws. Ay, Manok mau. Aguray ka mare. Nay. Apayain. Agananukan. Natilmon ko yung paging ingat ko mare. Ay, sos. Ay, delikado, Maray. Amok no kasano nga ikatindeta na tilmon mo nga ingat na natuyang. Kataw mo na, Ay, maro. mga lakay ti pagsukit ta. Parang. Sana nakasapulan ti pagsuke, tangkail. Nanatuyang. Agpudno ka. Pagpagpumpay lang mo. Ipundok. Kakaasin ni. Sikatin ang tilaw iti manok ko akawitan na niya. Na, Ay, sana maikat na ita. ay da. Unay kita pa ng parparigat mo kanina na matuyang kaasin. Uun. Siya tilang tilaw. Nangag mo ang kail. Sikat din ang tiliw iti manok ni Marites. Ay, sindamin akin ni Badung ko. Ay, maikat day tanatilmon mo nga ingat. Nusukatan dagiti inalam amanaw. Ay, sindamin kapitan. Kay, saan mo nga ulitin ti agtiliw iti manok ti sa balay? Tadakos data. Na, ay, awanan, natilmon kung di ingat ka. Ay, mayatan. Ay, awanan. Ay, wan, kapitan. Jaktun ulitan. Ken agkidawak meten iti pamakawan dakwaraw ken maritais. Ay, saan la pamakawan? Sukatam dagiti manok mi atinakaw mau. Basta umay ka dito tersenak, amok ati problema kat masida. Ay, saan itan maray? Idi Agad, anya nga ro dita, apay nga imay ka, nawang magayang problema. Umayak mangted iti sida maray. Ay, aya. Kat, aya nga ro tigam mo amalukong ngay. Umay ko pa'y lang ikanbas. No kayak mo, wano saan? Apay adamagam pa'y laing. Siyempre, kayat ko Sigay, ta umayak nga rod mangted. Manok nga adobo kag, tipadikaw. manok mau. Anya ket kumare kun aya. Nagtarake na kun iti manok. Nay ka na saya at ano kasta. Umay nakngarod padigwan Iraman mo matan ni kumari tabanang. Kastaan na toyang. Ang taraken kamet iti manok. Tadi mo ket tiliwan dagiti manok ti karubam. Tapno la adda si daem. Nakabangabain la unay ti kasta. Ala sige. Didon tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puklay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWD 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iting kay panagdangan. Kapitan Inteng.
Panag ko na kagawad. Isuan ako tong ka. Gapota kurang ka iti ayat. Unay meten, Kapitan. Day talaang timakunam. Kita madagiti ko kumarim. Nilaangan marituyang. Kita naglukmag. Tagluplupyas iti ayat ni Paribadong. Ni kumarim abanang. Nasalon at ti pamagina. Kasta una iti panang dungukan ko na. Sidan. Anya nga rod nga'y, Kapitan. Na. Kumutong ako na kumutong. Tawampulos mangay ayat kanyak. Agbiro ka ngamin iti love life mo Kagawad, kumatangak man. Anyat gatangam, kawarag. Ha? Apay akasta ka. Kasla ka mo tagsakit nga gunggunay. Wan nga rod, manepo dedeke mo to nga. Ay, kurang ka iti vitamin. Anya ngay nga takla siya vitamin ti kurang ka. Amin na klase ti vitamin. Nagado nga yan. Mun kagawad, kasta talaga. Ag-vitamin ka tapno lumukmag ka kan agsubli ti gaganay gayam. Kuna ni Kapitan, kurang akano iti ayat. Si Kamat, kasta ti kunam. Vitamin ti kurang mao kagawad. Di mo patpatsin ni Uncle Kao. Nalalaingak ngam isaw. Bagbagaman mo ni kumarim ako anam. Taapay abagbagaak. Bagbagam nga agpalukmag tanay. Kaslada sakit na. Apay, kimutong manan? Una. Kunak nga rin kurang ka iti ayat. Marikwanang. Kunak. Ay, tila ibagbagamot. Sumat. Kita maday ta pambagim. Amok, limuk megak. Una taglup-lupyas ti ayat ko para kan ka. Ay, agkal na ka man intay. Makapalukmag ti ayat. Kita ni kumarim at tuyan. Anya ti aramiden ni Marituyang ijebalayda, Maray? Kita am ngagtugtugaw. Win nga rod, ang kasla servidora mat ni Paribadong. Di pa'y laamad-madlaw ko ang nakatugaw laang dita ni Marituyang. Yaw awat mo't ni kabadong ti kasapulan na. Kasta aya. Wun, Maray. Kanawan san trabaho ni Marituyang dita balayda. Nagmayatan tibiyag na. Para baon laangan ka ni kabadong. Ay, isumot lagayam alumuklukmag ni Marituyang. Agpada kayon Mare. Maray, apay ngay takumot-kutong kan samat. Ay, kung nangarod ni Kapitan ako rangak kano iti ayat. Pudnon samat di kunana. Mamati ka mat. Apay ngay nga agpayso akumot-kutong ka, marikwanang. Ay, kimutong atalaga ni Marikwanang, Marituyang. Nakusim amangan, Maray. Ngata? Saan ama kapangan tawan mo't kalanglang na amangan? Ay, wenmet Uray asinumot ngamin, Maray. No agmay-may sa itibiyag, talaga akumutong, naawan kalanglang na amangan. Talaga tauray na imas ti sidaan. No awan kalanglang mo amangan, ay kat saan ka makapangan iti adaw. When nintupay inteng, kanayon akalanglang ko amangan. Inton kwan, si daan namot aminen. Ay, isubok lang arudan, alaan na pa'y laan. Una yan. Ang, adulat ta ati kanak, takaduak ni inteng. Ni badung ko, Maray, pagsirbyan na. Ultimo danong nga inumagat iyawat na. Isumot lagayam alumuklukmag ka, Maray. Ay na, Maray.
Sabali ti amok arasaw, no apay anak kutong ni Marikwanang. Kurang ka no, iti vitamin. Nagkuna. Ni Kwarog, nimot inteng, kurang kanumot iti ayam. Hey, husto ti kuna ni Kapitan Maray. Kurang iti ayak. Kasano? Awan nga min love life na. Nay. Nay, papanam, kagawad ko anang. Dita barangay hall. Agduty kita. Inaldaw kan samot nga agduty. Una, ni ngamin kapitan, tilay papaaramid na. Intong kwan agmeeting kamin tumanon. Awampay kat ina na dataon. Ay, kaasi kamat ano kasta kagawad. Siya, ti kadwan ti trabaho iya barangay hall. Kat dagiti kakadwam ngay akagawad. Nagsasado da. Kayat mo asawan. Si kalaang tinagagat nga opisyal? No ibaon mo dagiti padak nga opisyal ti barangay agunga da. Uray no ni kapitan ti mangibaon. Wan, agunga da latta. Ay, isumat lagayam asika ti paborito ni kapitan apagjutian. Tanaanos ka. Ay, sa anak pa'y ngagrekreklamaw tamumatan kanyak na ano sa katalaga. Ay, imbaglakit din Tasikat imbutos ko ide akagawad. Nakarikap mo't day ti tersina ni Marikwanang. Kat no nasabat ko itay. Mapan agduty ije barangay hall. Anya, agduty man itan? Kat no nagduty manan iti kalman. Kanayon ka no, nga iso ti pagdutyan ni kapitan. Tasadot dagiti pada na akagawad. Kasta? Iso nga nang rikap ita. Ay, kaasimot nga rudan ni Marikwanang. Isunsapay kit di ti kimutungan na. Kat no naglaeng kano nga main nga agibaon ni kapitan. Gawad ko nang. Agtimtimpla ak pa'y langit ikapem, kapitan. Ay, yawat mo man di bulpen. Ni, adamo la di tasangwanam. Payawat mo pa'y laang, kapitan. Ay, masaduta ka mang gawat. Adto ti kapem, kapitan. Kanyawat kumot ng tabulpen. Ay, thank you. Ay, agtugawak mamut, tay pa lang ay babaw na, kapitan. Nabanugan, kagawan. Agasam ngay, manipod itay kasangsangput ko. Alas 8 nga imbabaw nak. Itanyat orasan, ibabaw nak pailaan. Kahit alas 3 matin, iti malam. Agmerienda ka manan, kapitan. Jack pala na kay na. Di nakpay pagmeryendaan. Ayun. Apay nalipatak matin na pagmeryendaan ka. Ay, iso ako mutkutungak. Tanaglaing ka ngamin nga agibaon, kapitan. Banag dungaw! Agluto Kwaraw! Tultulungak ni anting aglutaw. Umay ka pa dito salas. Apay ka ti angkain. Madama kami nga glutluto kinantay. Mabisin kan tumanan intun madamdaman. Kudkudam man ti bukot ko. Kudam mo to na. Ibabaon ka? Siyak mo ti ibaon mo ita. Sige man langan. Kasta. Ay na nagmayat. Saan lagaya machiptano ti trabaho dito barangay tayaw. Para kudkudak pa iti bukot mau. Naglaing kan integ. Taipakudkod mo kay kan ni Kwarog day tabukot mo. Nabambanugak nga ron. Nakabanugam? Ay ano tinaramid ko di barangay hawla. Saan ka nagsarsar di ka nagtrabaho anak malmalam. Ay. Kaasim ni Uncle ko antay. Talaga kaasyak. Nagrigat ti trabaho akas kapitan. Awan ganas ko amangan. Nay, apay ngay maray. Jack pa'y masangon tagluto iti kanak. Tadjay lagjut-jut iti barangay hall tararamidag. Kat no nadamag ko nga inaldaw ka kano nga agjutay. Wan nga rod mare.
No kasta, awan pa'y naluto ka na. Awampay Sapay saan ka nang lukat dito'y tersinam. Kasano ko mamasangok nga kat awam mat oras kaun. Ayab nga ayab ni Kapitan. No nagadu kayo akagawad. Awandan. Simadot dami nun. Si Kaitan ti kakaasay. Kanya nga rod ngay. Ay namaray, saan mo idaarwaman? Uray ni Kapitan, saan mo arwaman? Para babaon latan? No nga ako nga. No ako nga, tamot Kwaraw, Apay, Uncle. kaldawan. Awan mutlangan ni kagawad ko anang. Apay, duty naman nun ita. Nag-duty mo ti di kalman. Awan mat sa baling agjuti. Pag inanain niyo, mate. Sa anak to pa'y nga aginan na. Mabanog mo tani kagawad ko anang. Yung kaya ban? Anya ko mati aramidin na. Aglakoy si Tersina na. Ay sana mabalin na. Yung kaibaga nga umay agjuta. Ay na, italaang manan nga agkikita tayo at alo dito'y tersena, marikwanang. Un nga rod ko kumare. Kan italaang anang lukat ka, Maray. Manungal daw asaan ka ng lukat. Kasanaw, ayab nga ayab ni Kapitan na mapanak ag duty. Bay am dagiti daduma akagawad nga agjute. Ay, saan mo't ang mabalin asikaka na yon? Unmat nga main, Maray. Kasapulam mo't tiina na. Tapnulumukmag ka. Kagawad ko anang. Apay, kwarog. Papayaban na ka ni Uncle ka, oh. Tapay manang. Ingka ka no agjutay, kagawad. Ibagam ka ni Uncle Mau asaan nga agduty ita ni Marikwanag. Apay, asaan, antay? Ay, kuha nga men. Ay, bay, Marikwanang. Tada kami kin ni Maribanang ti sumungbat. Ay, kwaraw. Aginanamat ani Marikwanang. Saan ka day, Maray? Wen, ken masapul amang lukat ita iti tersena na. Tapno makalako mat. Kun, tapno makapagtichismis kami mat nga kukumaray. Anyangay nga roti baga kini Uncle ka, oh. Noan niya dagiti imbagaken ka dagiti kukumare, kwarog. Isaw ti ibagam. Nagatidugmatan dagiti imbagata. Sure ka taglangan, Apay adi mo kadwa ni kagawad ko anang. Kuha nga min, Uncle. Nagado tinaskan alapasan at trabaho dito'y barangay hul. Saan mo tapalubusan dagiti kukumari na nga agjutay? Anya? Agchichismis dalangan ka now. Sino ako kumari na? Nagtuturay dan. Dan tibana ang kananatuyan. Ay, makaungay taksa. Unain dapat agi istorya. Una yan. Unang gal. Isungawan ti sabalya kaduam ita dito'y barangay haul. Awanan ti maibaon-baon mao. Nya nga awan. Si Kangay. Ha? Itimplanak iti kapay. Kalpasan na. Aglinis ka dito'y barangay hal. Kalpasan na. Agikat ka iti uban mo. Kalpasan Sana na. mabalin ang gal. Nalpas mo ti trabaho dito'y barangay haul. Na. Inak mo tagpasada, Panawanak dito'y. Agayab ka iti sabalya kadwam. Na. Nagado di taatanod kan kagawad mao. May, nagluto kayo gayam iti adu a merienda dito'y tersena ni kagawad ko anang. Taitalamanan nga agkikita kami nga kukumaray. Imbag talim mabasak. Mailibre akmanan iti merienda. Sige, mangan kalata. Lumukmag ni kagawad ko anang no kastoy akanayaw. Kaya't mingarod alumukmag akas kada kami kin ni Maribanang. Una, ang agreri na Kapitan. Na, apay nga griray. Awan maibaon na. Ay na, bayam nga ibaon na mo dagiti daduma kagawad na. Nila ang Marikwanang ayati kagawad na. Apay anarabyan ka, intay. Ay. Nagmay-maysak iti barangay hul. Isu at trabaho amin. Ket, ni kwarog ngay, Napanagpasada. kasapulan namat nga men ti agpasada. Nimot kagawad ko anang. Inununa na tinakichismis kada kayaw. Ako kumari na ng tinagjutay.
Ay, talaga asan mi a pinalubusan. Amumi nga men, akanayon nga iso ti agjute. Ay nakagawad nga rod. Pagjutim dagiti dadduma a kagawad. Ay anda nga minen ay adagi jay. Ay, saan ang mabalin nga ipapilit dati kay kayat da? Apay an nila ang marikwanang ti kay kayat mo nga ibabaon. Ay, kimot tungan. Gapo iti kanayon apa nagtrabaho na ijay barangay hall. Nasayat, mate. Takanayonan ang nakalukat da ito'y tirasinam kagawad ko anang. Nag-duty gaya man nagitipada ka kagawad. Pinag-duty da ni Uncle Kao. Inungtan na ida. Nangag Kao. Rumbang laang Kahit anyat ko na ni Kapitan kadakwada ngay. Kasto timbaga na. Nagbanikas. Sana imbaga ti kastawi. No saan kayo nag-duty? Ipaikat kayo. Una na. Aya, Kasto'y pa'y timbaga na. No sadot kayaw. Agresign kayaw. ay, nakaungat nga rod talaga. Naparpartak kagayang magunay. No nalukmag ka kagawad ko na. Ay, wala Kapitan. Limukmag ka itan. Asaan akasla ini? Sa anak gaya mo na maparparigat nga agtrabaho. Sa anak kun nga agjut-jut ya kanayon. Kay nagjut-jutay, dagiti kakadwam akagawad. Tanas ka na itong palin dati sinapataan da at trabaho da. Agad, anya pa nga iti pangibaonam kanya, Kapitan. Ay, awanin. Agtugaw kalataditan. Aginanaka kagawad. Ay, kunak amapan kay timplaan iti kape. Ay, kwa, saanan? Saktong tagtimpla. Kabailak nga aramidan da ita. Nasayat mat nga rod, talimok magkan kagawad ko nang. Ket si kamat, Kapitan, iwaras mo ti trabaho, tapno agtitinulong kayo. Ala, sige! Ditang tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Engking. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puklay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Kapitan Engking! Kasangay mo inton sa badaw, saan ay ako araw? Unang kail. Jangan ti isaganam apagsasagwan tayo. Parchen tayo di kalding Kao. Oy! Sige. Kukwak mo din ti arak. Pudno ka di Angkail. Apay bagak no sana po na. Ket no ibaw bawal mo ti aginom dito yung barangay Angkail. Sakti makaam mo. Matuti kwarta. Igatang mo iji ila into nagpasada ka. Igatang mo amin. Kasano ngay no checkpoint tendak. Saan? Sakti makaam mo. Basta aramidam ti imbaga. Sabi mo nga tatayan ni Kwaraw. Awan mo tentiks na. Ay, ang mga no tiniliw dagiti pulis iji checkpoint. Oh. Talay. Apay nga karapag na ka, inteng. Si Kamit. Ada ka di parikot mo. Ay, awan. Kahit ko lang tiyag exercise. Ag-exercise ka, kat malaman. Basta. Di na ka di pakibiyangan. When now, adamanan kalukwan nga inaramid mo, Sigurado ani Kwarog na ito umaw-awag. Ay rumwarak pita kasari taktika anak akdungo. Masapol ka day, arumwar ka. Sa dino ngayon tayan mo Kwarog. Kumusta na kita arak ngayong pagatang kao? Di tangarot ti paray ko tangkail. Adda kita dito yung checkpoint. Inala na kiti pulis ti pagatang mo arak. Bawal ka no ita ti arak. Agawid ang kadain. Saan Kwarog? Dita ka palaan. Kanya ko matiaramidag di taoy. Intun kwan, ibalod dak taon.
Da kaya ti may balaw. Sana mapasamak na ita. Dita ka pa lang taawagak ni Chief. Ha? Anya ti bagayo kini Chip? Ibagak nga isubli na ti arak a kinumpis kardag iti bataan na. Kapitanak, kinamunak ti Chief of Police. Iso arumbang agtungpal dag iti pulis kanyak. Di ka pumampanaw dita, taawagak ida. Nay, Chief. Anya ti aramidam dito checkpoint? Urayak nga isublida ti arak nga impagatang ni Uncle Kao. Isublida pa nga ta? Pahigit din na saan? Nga main, adda pa sa herok itay. Gimatang iti arak. Ang kinumpis kardag iti pulis. Saan damutan nga insublay? Amumot ni Uncle Kao. Kasarita na lang dagiti pulis. Sigurado nga isublidan. Mabalin ayamat ti kasta, Chief. Gaputa iso ti kapitan. Uray aglabsing itilintag. Okay laang? Sumardenggan. Inton isublida ti arak. Datayon tumot laang ti uminaw. Asino ti kinasaritam itay? Kwa, dungaw ni Chief. Asino at Chief? Ti Chief ti pulis dito lugar tayo si kamit. Kasta gayam? Na, kaslada kayat mo asawan. Kunak man no bawal ti arak. Kwa, italang dungaw. Kasangay nga min ni Kwarog. Ay, saan ang mabalin ti kasta, inteng? Kasano kuma ang maipatungpal ti lintag, no da kayo matlaang nga opisyalis ti mang labseg. Di ka man sumanaot ti tadungo. Ang mga numangagdagit ti kakaaruba. Ay, awan ti kapi-kapitan no siyak. Saan ka nga exempted? Di uray pa'y sikat ti presidente. Rombang laang agtungpal ka itilintag. Panagkunam ka day. Kat husto ti inaramid mo. Anya ti raramidam dito paradaan Uncle. Uray ka Anya, insubli dagiti pulis ti arak a kinumpis karda. Unang Uncle. Naglaing kayo talaga. May salang awag yaw. Insublida na dagaws. Siyak pati ko na. Ano ti koneksyon ko? Alam nga rodan ti nakakarton nga arak. Tayawid mo pa ilangi di balay yaw Uncle. Yawid mo. Narigatan. Ang mga makita ni Antim Abanag. Adun tumantis sa unan mo kwa. Okay. Siyak nga rodan ti mangyawid. At danino man tayo inton kasangay ikaw. Si kamat ti lumabas iti Tersena, kapitan. Papanam. Ito ayan ni Kwarog. Birthday na ngamin ito. So apartyan medya kalding na. Ay, kastaya. Umay kayong tuwa kagawad. Umayak kumangam sa anak mga min ngagsidsiday ti kalding. Kanawan nagbantay ti Tersena. Di mo kaya ti papaitan? Oray si daan nyo amin nun. Alam nga rin. Mapanakon. Dagasak pa ni Pari Badong. Sigurado ngamin akayat na ti mapahan. Pari Badong! Yahoo! Nay, si kamot gayam, kapitan. Anya ti bagam? Ay, adan ni Pari Badong. Awan dito'y balay, kapitan. Sa dino nga tinapanan na. Nagawid ijay lugar da. Adda ka nung amin napatag apag sasaritaan da asang kapamilya. Kasta aya? Anya ngamin ayati ibagam, kapitan. Ingkam ko mamaki birthday. Ta birthday ni Kwarog ita. Anya aya ita. Sa Badong? Wangag paisaw. Ay na, nalipatak mo tan. Ay no kayat mo ti makapangan iti papaitan. Umay kan tumari. Naluton di pulutan tayo, Kwarog. Iruar mo tarak. Sikan ti mapan mga laji paut. Sa dino tinakaikargaan na, Chief. Ijay sirok ti kamak. Sige. Siya kung ti makamu amangala. Arak lang ti alami jay silid ko Di mo pakibyangan wanyaman ti makita mi jay. Chief. Ang iti kasta ato no ti busis mo. Kasla da ilamlamang mo Chief. Ay, awan ti ilamlamang ka. Ay, nagadwa sa uyaw. Yung kay kaalayan ng jarak, tarog yan tayong teksyan. Anya ti umay mo gatangan, Marituyang. Sa anak agumatang maray.
Umayak lag tambay. Itaman pa'y. Naglaaw mo ngamin na kapitan. Warog, kanchipog. Mangag aging gaijay balay. Ay, kastaya. Wun maray. Panagkunakit na bartag da. Ah, anya jay kunam. Kasla na bartag da. Apay ko mga agbartag da. Kat may paritagla ko iti arak ita, tali kurban. Na, di mo pa'y gayam na damag, maray. Day, Nagpagatang ni Kapitan ken kwarog iti arak. Ngem idi nakita dagiti pulis ijay checkpoint. Innala dati arak. Ket gapo ta kapitan ti angkel na. Tiniksan na lang dagiti pulis. Ket insubli da adagos ti arak. ay, sana may parbang tikas tama, ray. Podno ta ko na maray. Sana gapo ta kapitan aket exempt Kapay mangyaruriti. Arak. Naibusain ang kahit. What? Naibusin ti arak. Ibaon mo ni Jipot ang gumatang ititirsin na nakagawad ko na. Nakaturugan ni si Paut. Ringam mo. Angkal, di mo't may parit ti agila ko iti arak kita tali kurban. Iti amuto. Mga no, mabalin ba't nga agila ko ni kagawad ko na. Mga no, aday limang na. Ora, 500 ti may sabot. Mangtad. Diya kaya ti mapananggal. Si kalangan ti mapan. Mga nuad na masalaw ko a pulis di tadalan. Narigatay. Kuda. Yuhu. Anyat gatangam, kapitan. Luwat ang ngiti lima buti. Tiarak. Anya, Amo ka dalam-lamang ba? Ay magtagkawan nusan. ay na, kapitan, may paritagla ko iti arak ita. Ay mangirwar ka wala. Ay, agtal na ka, kapitan. Saan nakakaskan ka, sana makawawat iti lay kurban. Kapitan ka pa'y mga road. Alan, pare ko nang. Mura gatangang iti 500 di mais. Di oray mampay isang aribo. Awan maitad ko, kapitan. Isang agawid kan. Ay gumatang aglangan ni Jelly. Hindi mo kaya timagdad. Nala, makamuka, kapitan. Even you ain't got money. Ops, I'm sorry. sa dino ti papanam tata? Asino kaya? May saka pulis. Diyo ka di makita nga da kayo dito'y checkpoint? Di nagpakabiyagan sa kapulis. Hindi gumatang iti arak e Jelly. Nabartak kayo, paingam agkarapag na kayo. Kasano no ada mapasamak adakas kada kayo? Basta lumabasok. Sa dino ay ati balayo, taitulod kayo. Ay, agpailiak nga ron. Kayat mo man wanusan, itulod kayo iti balayo. Ala, lumugan ka iti pulis car. Itulod na ka, no sa dino man ti balayo. Naimbag man, taimawag ka, inteng. Itay pa'y ngaw-awagan ka, ngam di kamot sumungbat. Sa dinuman ng tinapnapanam aya. Ma'am, da kayo ka ti asawa ti aking kuko iti dito yung cellphone? Ha? Ay, sino da ito'y? Pulis da ito ma'am. Ay, sir, apay nga da kayo ti cellphone ni inteng. Nangag ko ngamin nga agriring itay, ngam di na matsungbatan. Iso nga inawagan kayon, takayat ko asaludsuden, no sa dino ti address ti aking kuko iti dito yung cellphone. Dimanon ngamin dito yung checkpoint, ket nabartag pa Ang mga nuan niya pa iti dakas sa mapasamakin ko na, ma'am. Sige, sir. I-text ko ti address ti Balay May. Ay, kat, agyaman ak unay. Awan na niyaman na, ma'am. Sige. Sige, sir. Agyaman ak manan. Ay,
Makaraman kanyak dayjay nga inteng inton sumangpay. Ay, mangibabain. Apay ang nagsubli ka, Marituyang. Nalipatak tigimatang iti kapay, maray. Jay 3-in-1. Wen, ikanak iti may sa asasyay. Awan pa'y mo't ngamin ni badong ko. Mabitla nga rod, tayalaan ka. Ha? Maray, apay nga adda pulis mobile dito barangay tayaw. Addan samot umay da aristaran. Kita aman ang bag. Asla ni Kapitan matinlugan dagiti pulis. Ha? Wen ngagpaysaw. Dahi tanti bagbagak kang kwa na itay. Kunak tumo ngamin nga gawi din. Hanggang nagtangkan tumo ti ulo na. Ay na, sir. Agyaman ak unay, taintulod yo ti asawak dito balay. Bagbagan nyo ko mati asawa yo, ma'am. May parit pa lang ti aginom iti arak, gaputali kurban. Wen, sir, siya kung ti makaamaw iti asawak. Wen gayam. Sino ti kapitan dito barangay yo? Kaya't ko kumamakasarita, ma'am. Ay, Sir. sakti kapitan, sir. Inteng. Anya? Esto tinigig mo, sir. Pulis. Sakti kapitan. Kapitan kayo pa'y gayam. Ngam kasta tinaramid yo. Sana nasaya ti kasta. Enya ko ma. Edi awagam ni Chipyo, takasarita. Ay, pasensya kuman ti asawak, sir. Di na mo ti ipagbagana. Ay, agsarding ka di tadong. Di ka di mo kumpare ti Chipyo, sir. Pulis. May salang awag ko kunda. Ay, may kat kayo ni ti posisyon. Agsardang ka man, inteng. Ay, di ka mangibabain. Di ka nagdanag, kapitan. Na-record ko amin ngayong bagayo. Ni Mayor Tulangan ti makaamo kada kayo. Idanon ko dahito yung kankwana na pasamak. Kahit sapay lang ko ma. Tas saan kayo amadaksan? Ay, Kapitan Enteng, agbalbaliw ka nga minun. Di mo abusuan ti kinakapitan mo. Tapno maliklikam ti anyaman agulo. Ala, sige. Diton, tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Charlotte Leteselo. Ken iti direksyon Virgie Buklay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangay. Kapitan Enteng. Sino nagijado ang lalaki anak ka motor akasarsarita ko raw? Nagdabirbirukan da tao ang kail. Na, sino nga ti birbirukan da? Lending queen ka now. Lending queen? Ada ayamat kasta tao dito'y kabildatan. Isumati ko na. Awan ti lending queen ngam amok dito'y kabildatan kung nakadakwada. Ang mga numapukpukaw lada kita. Taura siya. Awan amok alending queen dito'y kabildatan. Kandak man iti kwartam dungaw. Ay, sanak lawagan iti dong no adda kayat mo kanyak. Nawan garot kwartak. Masapula gumatangak iti pumada. Mga nakakmanan iti kasar. Awan nga rod ti kwartak. Agpadata nga awan kwarta na. Na, unay matdaytan na iranapay matadwata nga awan kwarta na. Kunak nga rod kan ka nga umutang kalaangan. Pagutangan kumangay. Ado di ta mabalin mo apagutangan. Di sikat ti umutang. Ay, uwagayam.
Ang mga no amom jay linding kuin nga umay da birbiro kun dito'y kabildatan. Lending Queen. Uwan, birbiro kun da. Day, awan mo ti amok akasta dito barangay tayo. Ang bayam, taagda magaktuman kadagiti ka barangayan tayo. Jay, inta ginom. Naglastog kan nga gaways, Usep. Abay, anda kwartam. Ada. Pangalaam ngay matiti kwartam. Ada nga ron. Jak mamatay. Kahit mo kita ay. Jak pati, jak kita. Ay, talaga yam. Anya na kita. Oh. Ay, nagano na kwarta na ita. Ay, napunpuno tapitakam. Sa bali pa dito bulsak, Ay, sus, nabusog nga pa iso na ita bulsam. Inawis kong dagiti daduma tanaw. Agiinom tayo, tasyak ti makamaw. Maray, kaano pa'y anang rugid akwarog nga agiinom di tasirok ti bayabas? Iti agsapa, Maray. Iso na barbartek da itan. Adamit gayam kwarta da paggatang da iti arak. Kan nagsubli-subli da gumatang iti arak ken pulutan da. No kasta, ado nga rod ti kwartada. Ada madamdamag ko, Maray. Anya dahita, Maray. Imutang da kano ken nilending Queen. Day, nangagkumanan dayta alending Queen. Ay, dayta kumakat ti umay ko damagan kan ka. Amamum dayta tao, Maray. Jak nga rod mat amo no asino dayta. Damdamagan nga rod ni inting kanyak. No asino dayta alending Queen. Awam mga rod makaamo. Maamwak ko mga rod ta umutangak man may. Agasam nga italending Queen ti birngas na. Asina, si berbiro kanya kukumaray. Si kamit gayam day tamarituyang. Ay, nakigtutak Ay, berberoken medya ibagbagada lending Queen. Amam mo, marituyang. Nina, apay ngagkatawa ka ngay. Dakas, ayan katawa. Ay na, marituyang. Damdamagan me no amom dayjay alending Queen. Sumungbat ka saan ka ngagkatawa kasta? Kastoy nga raw ti sungbat ko. Ni, anya nga iti kaya tasawan day ta akatawa manan. Anya mo't day taasong bata, nagpigsa akatawa. Kas lamang lukloko akatawa. Ni, ibagamlatan no anya ti sungbat mo, marituyang. Ta saan may amaawatan no anya ti kayat asawan ti panagkatkatawam. Kukumaray, siya, kanjay lending Queen, kit may maysa. Anya? Si ka ni lending Queen? No more else, kukumaray. Kastagayam tila nga tilinding Queen. Itakala nakakita, Maribanang? Wingarod, kuso-kuso ti kulot abok na. Santo, tupol akakurkursing ti kudil na. Pinidpidot nan salaang dahita hambag na. Ay, marituyang, saan kamot nga agropro pa alending Queen? Agropro pang agpalpalama. Ken, kaslag pidpidot iti plastik iti kalsada. Kunam marikuhanang. Saan kayo paputangan? Na, Apay mo't ngay. Kalpasan nga inuy-uyaw ta. Ni Maribanang tinanguyaw kang ka. na, apay asyak laengay. Duwata anang uyaw ken kuana, marikuanang. Anya? Ay, si kalaang tinanguyaw kang kuanan niya, di nakiramraman. Basit laang ti pananguyaw ko. Anya basay? Siyak alending Queen ti uyawan niya.
Dita kayo man langan. Na. Pimanaw mo to ni Marituyang. Ayabam amare. Ay, Marituyang! Papanam ngay! Saan tayo pa'y analpas ang nagtutong-tong? Nabartag tayo sa amin ay. Da kayo lang Tasyak, sa anak pa yan nabartag. Wow! Nagpintasan tayo ta sumungad. Ayan na. Ditaw. Ag kini-kini magmagna. Ay sos, talaga nabartag kan, Chip. Balasang matan napintas ti panangkitam kan ni Nana Tuyang. Anya? Ni Nana Tuyang aya dayta? Katwan, aguray ta ayabak. Ay, naglukon dayto ya bartag ka. Kunak no balasang ni Nana Tuyang. Nana Tuyang ang napintas! Woo! Kasta ati kayat ko adunggan. Aw, bakit? Siksi abakart. Ay na, may mayat manan. Nagkapwam Nana Tuyang. Di taman tirsina ni kumarik akwanang. Marurudak. Imbaglakit dahil tanasabat ka anangisem kanyak, jipaw. Apay, Nana? Anya tinakarurudam? Ay, inuy-uyaw dakit dahil dagiti ko kumarik. Tagay. Kat no saan mo kaya ti mauy-uyaw? Talaga dayta ti number 1 akagurgura. Uyawon dakit din ti bakat akyot akaskan ka. Hey, baby face ko naman. Una tatokpol ka, di baby face. Hey, wan, agtubtubo pa'y laang dagiti ngipon ka. Pudno, Nana. Gapo iti naramid kanyak dagijay ako kumaray. Jak ida papaw tangan. Apay nga men, tauyawon dati linding queen. Ngaruda! Kapipintasan. Kung kasisiksyan alinding queen. Awan sa balay! Siyak dayta! Amomen kan ni Marikwanang no asino dya ibagbagada alending kwen. Ay asino ngay? Ni Marituyang. Ay kunakun kat. Agparparik na kanyak nga iso tilinding kwain. Kat umutang ka na. Di ka pala imutang kat kumarimit. Ay, nakaungat nga rod ka na kami. Ta inuyaw mi nga men. Apay nga men nga inuyaw yung ay dungaw. Ay, awanan gimuran. Nagado nga men nga uyawin niyaw. Ni pala linding queen. Ay, kasano mo nga men kat kasjay mo ti itsura na. Kaslasaan mo't nga agpapautang. Ay, ang kasano daytan. Awanan ti igatang mo iti pumadam. Jake, si kamot tan ati agilibre iti arak kan pulutan. Payasak ngay, awan kwarta. Kanayon lang awan kwartam. Awan nga raod. Nakapsot mo ti pasada. Iso nga ron nga aginom tayo laangan. Nada kwarta, siya kung ti mangilibre kada kayaw. No awan kwartam, ingka umutang kanilinding queen. Ha? Kanina na to yan? Apay? Ang mga narigat mo ti umutang kan kuana. Nalakalaeng, Chip. Ibagam laeng anapintas. Agulbudak pay. Una, kasapulan nga agulbud ka. Yung bagamot ni Uncle ko, adakas ti agulbod. Italaeng mat. Sa bagay. Ala, ingkan umutang kanilinding queen. Tapno aginom tayon. Yan na to yan. Oh, apay kwaraw. Kaslad na papanan nyo Mapanak agsinger iti pautang ka. Uy, si kamot gayam ti bagbagada lending queen. Mas dawak italaan na amuam. Nagpintas kan nagsiksi ka talaga. Ay na.
Mayat man dagita nga ibagbagam kwarog da pugay. Ay, orayak la nagkatawa. Mabalinti aglend. Saan adito'y igit ti kalsada ti pagtungtungan ta? Ha? Sa dinungay? Ijay tirsina ni kumarik akwanang. Yes! Makalendak matlangan iti kwarta ni lending queen. Kwarang, pigsa ang ti sumungbat Una na. Umutang ka, kwarog da pugay. Pigsa am. Wan na to yang. Ay, lending queen. Kasta at ti sumungbat. Manungay ti utangam. Pigsa am ti sumungbat. 5,000 lang. Milyunan Ha? Ay, aguray kayo man. Milyon matten ti pagtungtungtungan nyo dito isang wanan ti tersenak. Ay, kaday tagayam tututangan ni kwarog. Mano a milyon, kwarog da pugay. Sanga 10 a milyon kunam. Ha? Ay, awan imbag akasta. Siyak mamangarod ti pautangam iti 10 a milyon. Aguray ka. Nagbaliw mo ti panunot mo, kwarog. Ha? Saan mo ten asa nga 10 a milyon ti utangam? Mano kanungay? Manaw kwarog. 20 milyon kanulangang. Ha? Ay, sos, nagadaon. Ay, pangalanga iti pagbayad ko iti dayta agatad. Ay, jak maispiling dayta agatad. Ay na, nagadugayam ti kwarta, mare. Agoray ka, mare, kwanang. Nagbabawin ni kwarog. Di na kanun kayat ti 20 milyon. Ita, manungay nga ron ti kayat mau kwarog. Ay, sana nagbabawi account. Nakabutbutang mat agatad dagiti bagbagamaon. Milyon. Ay, lakayak taon. Awan tungipan kaon. Ngamjak pa'y la nakabayad. Ay na, mare. Nagadugayam at talaga ti kwarta ni Lending Queen. Apay anak ko nam ti kasta, mare. Kano papautangan na ni kwarog iti 20 milyon? Nagadun a kwarta na ita. Isumo lagayam nga wawagan day ti Lending Queen at ado ti kwarta na. Agam ti dakes na, saan na ta napautangan? Ta inuy-uyaw ta iday. Wen nga rod. Ay, day, mare, ada customer mo. Nakalugan damat iti motor. Asino nga tadagita? Itamat la makita. Ay, dayo mat dagita. Naimbag nga orasyo. Amamuyo ka din ni Lending Queen? Apay asap-sapulan nyo ni Lending Queen? Paduti kwarta na kat. Huldapan milahang. Ay, sos! Ay, huldaper kayo gayam! Ito duyo no sa dino ti pakabirukan mi kankwana. Dita, jay, ti balayda. Dita ayan ti basketball court? Wayne, umunag kayo iti day jay abanda. Ada makita yu adakkel abalay. Jay kadakkelan abalay ijay. Sige, mapan kami. Intan, kadwa. Sabali matinto dumabalay da, mare. Tapno mayaw awanda. Uray kaskasano. Isakitan ni Lending Queen, takumarita. Sa bagay matkit di Ay na, at ka numang berbero kanyak. Imbag ta sa bali tinapananda. Wen, mare. Inyaw awan mi ida. Itulok mi ayamot maholdap ka. Ay kat ilimang dakgaruten. Ay katwan Ay, mare kwanang. Sa dino ngay ti pangilemengan ta iti da ito'y ako marita. Dito nagtitersena kun Sa dino ngay ti paglemengak di taunag maray. Dito'y kasirok ti stantin Umanay ka mo dita. Kaputa naglemeng ka maray. Saan da ka nabirukan dagiti hold up ramang birbirukan ka? Iswa na iliklik ka iti pagan. Ay, wen kapitan. Pudno aya jay nangag ko ijay radyaw. Anatiliw dagi jay a hold upper. Ewan
Inawagan mi dagiti pulis, idinaamuan mi nga adada dito'y kabildatan. Ay na, imbaglakit din, Kapitan. Tain lemeng dakdagiti ko kumaray. Damari ko anang kan maribanang. Babalin ayang ngamin abay-bay anda kadagiti ko kumarem. Uray niya ti mapaspasamak. Tulungan da kadagitay. Iso nga ita, Ita, Kapitan. ay pautangan na kamin. Ay una, manaw, Kapitan. 15K? Ay, 5,000 lang kanibanag. Nagadumot deta 15K. Uresi ka, nakautang kamot ka ni Linding Queen. Sanang gail, ang mga nudya kabala na bayadan. Kasta gayam ni Linding Queen. Talaga nga ado ti kwarta na. Unang gail, mas daawa ka, tasaan mo't akwinti lang nga ni nanatuyang. Ngumadugayam ti kwarta na nga ipautang na. Iso adi tay rumbang atagibasitan ti padatay ataaw. Unang gail, sana rumbang apagbasaran ti lang ati may sa ataaw. Husto dakwaro ken, Kapitan. Sana rumbang amang tagibasit tayo kadagiti tao. Taditay amo at itagtagibasitan tayo. Kat aglaplapusanan met gayam iti kinabaknan. Ala sige! Ditong tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Kapitan Enteng. Oh, sigurado ka ni Mariban ng tinangtakaw iti ibagbagam akawas ngayon sa lapay mo? Wan maray, masigurado ani Mariban ng tinangtakaw. Apay, ada pruwebam. Awan matkit day, ngam amok nga isaw. Gapo ta isulaang may ti kanayon alumabas ijay paraangan may. Tas taya. Ay, sapay jay kanginginaan a leggings ko tinakas na. Jay adda abot-abot na ngay maray. Ay so, siguraduam laang apod no day tanga atap mo, maray. Nang runa kat di mo paimot na panagnakan, narigatan. Nay, maluman, maray. Gamanda ka pala dito'y tersenak. Di ka di pa agawid. Saan pa'y maray? Awan mo ti aramidak ijay balay. Iso adituya kun ngagpalabas iti oras ka. Ay, apay, di ka mapanagluto iti kanan nyo, aya. Awan mo ni badung ka. Lapanan na ngay. Ay na, kat no idi namin san pa'y lang aldaw anapan ijay ili. Adda ka no ngamin ipatrabaho ti kapsaan na. Iso nga agyan pa'y laang ijay iti dualawas. Ay, Ay sumoy lagayam aday talaw may makis. Istorya tararamidem Ay wun amaray, tainton sumangpet ni badungkaw. Ay na, jak tumanon maaramid di umay makiin in istorya. Anya, umutang ka manan. Wun ko mamaray, sana balay. Bayadak inton sumangpet ni badungkaw. Sigurado nga dakwarta day dyan. Ay, di ka pa'y nakabaybayad iti utang yaw. Itaw mo utang ka manan. Bayadak to ka day. Awan nga minun ti masidak iti balay may. Awan mo't nga min timbati ni badung ko nga igatang kaw. Naibuso hindi ka kaisuna at tuyo asida. Nala, anya tutangam aya. Angam pa nga si matagbayad ka dagos. Awan pagpurchis ko itilako. Nay, takayo mo't gayam ti masabat ka, una natuyang. Where is the going? Di tayan damari ba nang... Hay, maburing ak ngamin ka iti balay may.
Awan kasarsaritak nga agmalmalem. Ha? Ni Tata Badungay? Adda ijay ilay. Adda na pan na trinabaho ijay. Dua alawas pa'y sakbay nga agaway. Ay, kastagayam. Isumad lagayam adyak maranaan alumabas ijay balay. Wen, nalaing kan ijay papanam. Tama panak mo't ijay ayan ni Antay. Kwaraw. Ha? Puno ka di dayta, Maray. Wen maray, isugaya makanayon nga agsakit ti tiyan ko. Gaputa expired dagiti lako ni Maray Kwanang. Anya? Wen, jay tupay tinapay a ginatang ko. Kun jay sardinas, kalaat asim makiti tiyan ko. Idi kita expired magayam. Kun saan la dayta? Jay tuyo alako na, nagbubuutan. Ti babawik agimbatang. Ay, imbag lakit din ta imbagam, Maray. Ay, jak nga rod kaya ti gumatang iti tersena ni Mari Kwanang. Ano saklangan amapan gumatang ijay daya, nga uray adayaw. Wun Maray, kanamaw, jay ginatang ko anudals. Nginit-ngit ti marabutik jay supot na. Unak nga ron tamapan ko kumaisukat. Ay, una yan ni Mari Kwanang. No, apay mo't nga ilakon na pailang dagiti expired, kan dagiti dadaal, alako na. Rabiin ita ka lang agluto. Mabisbisin ako. Ano na unay ay ati inararamid mo? Ay na, imay ngamin ni Mari Tuyang itay bigat. Kat kaaw-awin nala itay sumip ngeten. Kahit wasawan. Nabayag ti pa nagchismis yun. Iso nga ita ka lang agluto. Imay nga rod dito'y balay. Alangan mo't adyak sangwen. Nakababain mo't no panawaklatan iti salas. Ay, di mo ngamin ikaskaso na umay. Dahil talag chismis ti umay nararamidin. Di mo pa yun maaramid dagiti trabahom dito'y balay. No kanayon nga umay ni Mari Tuyang. Itay pa'y nga urayak ti impagatang ko apumada. Ngam nakabaybayag ka. Apay, ija ilitin na pan mo gimatangan. Ay, ijay daya tinapanak. Anya? Apay nga ijay daya? Ay nagadayumutin ko na damat pumada ala ko ni kagawad ko na. Diyak kayaten ti mapan gumatang iti uray anya alako na. Apay nga? Diyak nga rod kayat ti gumatang. Gaputa expired ka no amin alako na. Kasta ti imbaga ni Mari Tuyang. Anya? Imbag lakit din ta imbaga na. Nay, si kamot gayam ti masabat ka, kwaraw. Nagsapa kamutang. Sa dinaw ti papanam. Ijay tersina ni kagawad Kwanang. Inak gumatang iti kapay. Ha? Ijay ayan ni Mari Kwanang ti papanam? Una na. Ijay mo ti sigo da paggatgatangak. Ay nakwaraw. Ano samlaengen ti mapan gumatang ijay daya? Ha? Tapay Mike? Ado ti expired alako ni Mari Kwanang. Ang mga nuila ko na kan katikas itinla ko na kanyak akapi nga expired. Anya, kasta timbaga na kan ka? Ay salbag da niya Mari Tuyang. Isumot lagaya masaanan nga may dito tersenak. Tagaya mapan nakisischismes. Ay na, wen Mare. Dayta ngamin tinaibaga na kanyak ka. Iso apasensyakan do sa anak nga imay gimatgatang ditoy. Di nanto pa'y malagip nga umay bayadan dagiti utang na. Maramid na pa'y tikasta. Win nga rod, Mare. Kan saan la asyak tinangibagaan na iti dayta. Uray ni Kwarog. Imbaga kano ni Mari Tuyang asaan nga umay gumatgatang ditoy. Gaputa expired amin alakom. Anya? Isumot lagaya masaanan nga may gimatgatang ni Kwarog. Ay, una yan ni Mari Tuyang. Ha! Umay laday dyan dito'y talaga para manak. Anya? Imbaga na kan kadayta, Maray? Wen, Maray. Si kakano tinang takaw iti mapukpukaw akawis na. Inakas mo kano iji sampayan da. Ha? Pagan anok kumamot at takawan ti kawis na nubilang. Ay una yan ni Mari Tuyang. Ay,
Kanayon pa'y matapasangwak iti agkakaimas a merienda numapan ijay balay. Ang gayam, kasta ti ibagbagana. Ha! Wen nga rod di lagbayin day jay. Day talag marmaritis tararamidon na. Paiman, umayla dito'y balay me. Ay, talaga nga ikak iti pagnakman na. Nay, apay nga antay. Kas lang makaungat kayo, iti kasta lang ayaw. Saan la akasla? Talaga ang makaungetak, Kwarog. Apay nga minantay. Ay, ni Marituyang Imbaga na kano kan ni Marikwanang. Asyak tinang takaw iti kawis na amapukpukaw. Anya? Nambarak kumangay. Ay uray pa'y siguro ipadawat na. Jak alaan. Gaputa nagpigsa ti anglit na. May? Unay mo ni Nanatuyang. Day talag marmaritis ti aramidan na. Win nga rod Ay, umay lang dito'y balay. Talaga amalip in right cow. Ni Marituyang ti sumungad. Paiman. Marikwanang! Umayak man. Nasaya atay may ka, Marites. Ha? Naitati para kang ka. Makapungpong totakan ka. Apay tinong panak matlatan maray. Di ka nagpamarangawan na muna. Naitorpay. Inulit mo, pay. Ayat basol kukin ka. Basta tinong panak matlatan. Kanayon ka nga umay umutang dito tersenak. Saan ka day? Ngam apay amapan mo ibagbagak ni Maribana nga expert amin alakaw. Ha? Siya kakanayon ti pagtarayam tong galawan abasto yung agasawa. Oray di mo pa nabayadan ti sigod nga utang mo, papautangan ka. Ngamita, jak amo dadadaulan nakgayam itiliklik ko dak. Sana pudno dayta maray. Sana pudno dayta. Ayan na ikaw. Nagsakit din na mayami teropak. Marites ka talaga. Noawan maramid mo balayaw, maturog kalangan. Saan ka taday tamapan agmarmarites, tararamidam? Ala, bayadam amin nga utang mo. Ayan na ikaw. Nagapgas ti rupak at tinong paday jay abaak. Ay, kanya nga tayo tiyagas ko iti rupak tapno agimbag. Ay, naglabagan ti rupak. Ay, yan. Nanatuyang. Ay, dandani di kayo nailasing. What happened in your face? Ay na, ni Marikwanang tinong panak. Ay, amahan mat nga minuad da atraso yung kankwana. Iso nakapungtaw. Awan mo tiyambok abasol ko kankwana. Posible nga awan. Sana makaungat ni kagawad kwanang iti kastaunay no awan ti makagapaw. Ay, nasaya at nukas jay ti inaramid mo kankwana, Mare. Parang day jay ti pagnakman na. Ay, wala Mare. Talaga tinumpa kitag sinumbangir. Ita, takas jay ti inaramid mo kankwana. Saan mo't siguron nga umay ditoy? Ay, sigurado, akagura na kaday jay. Nasaysaya at ano saanan nga umay ditoy. Sakit la ti ulaw. Winmot kit di Padaanak matkat nga umay ijay balay. Tong paam ki di ano mapan ijay balay yaw. Sigurado asyak manan ti mapan na imaritis ijay. Gapoy ti inaramid ko kang kuana. Iwaras namanan kadag iti tattao adakasak. Nasabat ko ni Marituyang itay. Anya kumano nasabat mo? Kaya napay nga katawa ka. Ay na. Kasano nga man? Jay mata na lang ti makikita. Tanda ni Jack na ilasin ito nasabat ka. Ay, gapo siguro iti panangtong pa ni Marikwanang kankwana. Isawakas jay. Anya? Tinungpan ni kagawad ko ng kunam. Tapay nga. Baka pailak kayo nga kukumari. Kasano,
Nakaungat ni Marikwana ang gapo iti kinachismo sana. Day tala mapanmang daddadal iti pada na atao ti aramidan na. Maribanang! Maray! Umayak man makiin istorya. Maribanang! Ay, nasaya at mataimay ka, Marituyan. Day ti parakan ka! Nay! Apay ngaya tinong panak matlatan, Maray. Apay nga imbagam, asyak ka no tinangtakaw, iti kawas mo amapokpokaw, Ay, isa na puno da ita, Maray. Awan mo't amok nga imbaga kakasta. Ay, ulbud ka! Na ito lang mo ti kasta nga ugalim, Day ti pa... Yan na, anay ka. Husto mo't Saan pa'y anagimbag ti panang sipat kanyak ni Marikwanang? Ita, sipatin nakmanan. Kasta ti maganap ti chismosa akaskan ka. Tonggal umay ka dito balay. Pagmeriendaan ka. Dito'y kapayan amamigat, mangal daw kan mangrabi Angam ti jak amaw, ichis-chismis nakgayam. Imbagam kit din ngagtatakawak. Ay, Maray. Ay, dinakaw-awagan iti Maray. Taawan ko maarik achismosa. Ala, pumanaw kan dito isang wanak. Kano saan? Ang mga numatong pa ka iti mamitlaw. Ay, na to yang. Daytan tumat ngamin agmarmarites tar aramidam. Imbes kuma at ipagsaya atam ti panunutam. Anya nga ita, nakapungtot kan dagiti ko kumaren. Ala sige! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Ken iti direksyon Virgie Puklay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy ng istasyon. Agyaman kami iting kay panagdangan.